میں ہوں نے کہا غلام کہہ دینا، میں ہوں نے کہا غلام کہہ دینا، میرے دل کا پیام کہہ دینا، میرے دل کا پیام کہہ دینا، جب کبھی حاضری ہو روزے پہ، جب کبھی حاضری تقریر پیش کرنے کے لیے نکات بانو کو آواز دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور انگلش تقریر پیش کریں۔ Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, and a very good afternoon all of you. I am Nikat Ansari. I standard from 8th. First I would like to say thanks for giving me this opportunity. I am going to present a speech about Prophet Muhammad, peace be upon him. Ladies and gentlemen, there was a time when the world was engulfed in the darkness of ignorance, when corruption and oppression were rampant across the globe, when bloodshed was widespread, when a human being was not considered a human being, and then came the light of heaven, the light of divine guidance, the infinite light to save this world from darkness and eradicate ignorance. And then came the most awaited, the bearer of the great tidings, the eradicator of darkness, the noble and the generous, the truthful and the trustworthy. And then came to our Prophet Muhammad, peace be upon him. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. The Lord says, we have sent you all prophet only as a mercy for the entire world. Friends, my Prophet Muhammad, peace be upon him. But unfortunately, we have divided from the path of love and mercy that was shown our beloved Prophet Muhammad, peace be upon him. Had the preaching of New, the faith of Ibrahim, selfishness of Ismail, magnificence of Musa, elegance of Harun, beauty of Yusuf, and decency of Yahya alayhi wassalatu wassalam. My elders, today the world is yet again in a state of turmoil, ignorance, and hatred was revenge, and hope our despair, and we should command our Lord, who says, وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ اِدْفَعْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ. So I conclude my speech with a few couplets of Urdu. ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا، ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا، بندے تو ملیں گے مولا نہ ملے گا. اور تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد، تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد، ثانی تو بڑی چیز ہے، سایہ نہ ملے گا، سایہ نہ ملے گا. تھینک یو. ہیو اے نائس ڈے.